Halo teman-teman, ketemu lagi. Seperti biasa, hari ini kita mau mencari balon berhadiah. Let's go, ayo kita mulai. Stop! Wow, balon pertama langsung ketemu teman-teman. Warnanya merah. Ayo kita letusin. Meletus balon merah. Wow, dapat mainan mobil dan helikopter. Ini mobil tank. Kita nyalakan. Kita masukin ke truk. Dan ini mobil polisi. Let's go, kita cari lagi. Stop! Wow, balon kedua ada di sini. Warnanya kuning. Ayo kita letusin. Meletus balon kuning. Wow, dapat mainan mobil balap dan motor balap. Ini mobil balap Tamiya. Dan ini mobil balap NASCAR. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kita masukin ke truk semuanya. Let's go, kita cari lagi. Stop! Wow, di sini ada balon warna pink. Ayo kita letusin. Meletus balon warna pink. Wow, dapat mainan mobilnya banyak banget teman-teman. Ini mobil truk kontainer warna merah, warna jingga dan biru. Ini warna jingga. Ini mobil truk sampah. Dan ini mainan mobil apa ya ini? Mobil tambang. Ada mobil silinder, ada ekskavator, ada forklift, ada mobil keruk tanah. Kita masukin ke truk semuanya. Let's go, kita cari lagi. Stop! Wow, di bawah pohon ada balon warna ungu. Kira-kira di bawahnya dapat mainan apa ya? Meletus balon ungu. Wow, ternyata dapat mainan mobil bus basuri warna putih, warna jingga,
Dan ini warna kuning. Kita masukin ke truk. Wow, truknya nggak muat teman-teman. Semuanya sudah penuh ya. Sekarang waktunya kita hitung hasilnya. Bawa. Ya. Halo teman-teman, ini dia hasilnya yang tadi kita dapatkan. Ada mobil bus basuri, ini helikopter, ini mobil tank, ini mobil truk sampah, ini mobil truk kontainer, ini mobil polisi, ini mobil tambang, ini mobil balap NASCAR, ini motor sport, dan ini mobil balap Tamiya. Ini dia hasilnya. Sampai jumpa lagi. Dadah.